Nan dam cio hna maw? Lungmali Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 zing ni 20 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Hmaimun Ṭhabor ka si. Mindat peng ah sac nih cunglei in voithum tiang kahdohnak a tuah ṭhan. Chinram thlanglei Mindat peng chung circle number pakhat um Mengsawngli hmun hrawng ah September ni 18 zanlei sang ah khan sac ralhrang nih raltuknak vanlawng pahnih in voithum tiang bomb a thlak ṭhan tiah theih a si. Zanlei suimilam 3:40 in 3:54 tluk tiang Mindat peng chung circle number pakhat hmunram chungah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng pahnih in voithum tiang pawng 500 a ritmi bomb pawl an thlak tiah Mindat peng thonglaknak hrampi HKL Mindat nih a tarlangh. Sac ralhrang nih cunglei in kahdohnak a tuahnak hmun hi Mindat peng meng 40 tluk aa hlatnak khua he aa naih i tualchung mi hna nih lo an tuahnak hmunhma he zong aa naih kong tualchung mi nih an chim. Kan khua in nitlaklei hmun ah a tla. Vanlawng a rat caah kan zaam dih. A voikhatnak ah bomb lungkhat a thlak. A voihnihnak ah bomb lunghnih a thlak ṭhan. Bomb an thlak thawng cu a thang ngaingai. Phone le internet line a ṭhat lo ruangah fiang tein kan thei kho rih lo. A kiangkap ah lo zong an um tiah tualchungmi pakhat nih a chim ve. September nikhat in ni 18 tiang lawngah Mindat peng chungah sac ralhrang nih cunglei in kahdohnak voi 20 tluk a tuah cang i tualchungmi pahnih nih hliamhma an tuar pinah innlo rawkmi zong a um tiah tualchungmi nih cun an chim. Tidim peng lo chungah thlam pakhat a cim i tualchungmi pakhat nunnak a liam. Midang pakhat nih hliam a tuar. 2024 September ni 18 zing ah Chinram Tidim peng Laibu khua ah lo i sakmi thlam pakhat a cim i nu pakhat nunnak a liam. Midang pakhat nih hliam a tuar tiah theih si. Lo ah fangvui lak ding in an kal i zan an i kar ah thlam nih a cimpi hna tiah tualchungmi nih an chim. A luancia caan zeimawzat chung ruahsur a fah caah vawlei a nem i atu bantukin thlam cimhnak hi a si tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Lo chung fangvui lak ding ah a kalmi tualchungmi pakhat nih a hmuh hna i khuachung ah zualko in a va kal hnu ah an buaipi hna. Minung pahnih chungah pakhat nunnak a liam i midang pakhat nih hliam a tuar. Hliamtuar hi Tidim mipi sii-inn ah zohkhenh a si tiah a chim chap. Nunnak liammi hi Pi Cing San Cing kum 56 a si i hliamtuar hi Pi Cing Sian Huai kum 60 a si tiah an chim. Mizoram ah nu pakhat nih kutṭial in Khrihfa Baibal uk 11 tiang a chuah. India ram Mizoram ramkulh ah nu pakhat nih kutṭialmi Khrihfa Baibal uk 11 tiang a chuah tiah Mizoram thonglaknak nih an langhter. Mizoram ramkulh Aizawl khuapi ramhmun sang ah khuasami Lalthianghlimi nih Khrihfa Baibal uk 11 tiang a kut in a ṭial tiah theih si. Lalthianghlimi nih 2015 July ni 7 ah thawk in Khrihfa Baibal ṭial hram a thawk i 2024 August ni 7 tiang ah uk 11 tiang a lim tiah an langhter. A ṭial ka ahcun uk khat ṭialnak ding caah ni 422 chung caan a lak. A voi hnihnak ah ni 299, a voi thumnak ah ni 384, a voi linak ah ni 335, a voi nganak ah ni 254, a voi ruknak ah ni 165, a voi sarihnak ah ni 206, a voi riatnak ah ni 194, a voi kuanak ah ni 256, a voi hleikhatnak ah ni 193 le a hnu bik ah ni 189 caan an lak. Baibal ca ṭialnak ding ah ballpen fung 701 a dih tiah theih si. Baibal ṭialnak ding ah zing suimilam 2 in 5 karlak hi caan a hman. Aa manh a si ahcun caan dang zong ah a ṭial chih tawn. Lalthianghlimmi pasal hi kum 2018 ah a nunnak a liam i fale zohkhenh bu in a ṭialmi a si tiah an langhter. Baibal ṭial ṭhan ding in timhlamhnak dang a ngeih rih pinah Bible Society of India zong nih ṭialter an timh caah atu hi a voi 12nak ṭial ṭhan ding in timhlamhnak a ngeih lio a si tiah kan theih. NUG he kahdohnak le ramkhel kong ah kan ṭang ti lo i Mandalay zong ka kap lai lo tiin MNDAA nih an thanh. Myanmar buainak kong ah Tuluk bawmh an hal. Lashio khuapi tal in Shan ramkulh chaklei hmunram um. khuapi le khuate tampi kahdoh in a la khotu le a humhak khotu MNDAA nih NUG cozah hi ramkhel kong le kahdohnak ah a ṭangṭimi kan si lo bantuk in Mandalay khuapi le Shan ramkulh khualipi Taungci khuapi zong ah kahdohnak ka tuah lai lo tiah Kokang ralkap Myanmar National Democratic Alliance Army MNDAA nih September ni 18 ah cathanh a chuah. Cu pinah Myanmar ram buainak kong ah Tuluk nih tlangtlak ding in MNDAA nih nawlnak a tuah i Tuluk ram he hmunkhat ah ṭangṭi in MNDAA nih kahdohnak ngolcawl ding in le ramkhel kong ah i tong in ceihmainak he a phichuak kan kawl lai tiah Kokang ralkap MNDAA nih a langhter. Kokang ralkap MNDAA cu Ta'ang ralkap TNLA le Rakhine ralkap AA he a ṭangṭimi phu a si i nitlaklei unau thum tiin an dir hnu ah 2024 October thla thawk in 1027 operation tiin kahdohnak an kalpi. MNDAA le TNLA nih Muse le Tibaw khuapi dah ti lo cu Shan ramkulh chaklei um khuapi le khuate tampi kahdoh in an lak khawh cang i an humhak khawh cang bantuk in AA zong nih Rakhine ramkulh chung um khuapi le khuate tam ngai cu kahdoh in a lak khawh ve cang kong theih si. Sac ralhrang he kahdohnak ngol ding in Tuluk nih nitlaklei unau thum hna sin ah ṭhihphaihnak a tuah timi thawng a chuah lio ah Kokang ralkap MNDAA nih atu bantuk in Tuluk he ṭangṭi in kahdohnak ngol i ramkhel kong ah ceihmainak ngei ding in thawng a thanh hi a si. Namau peng chung um khuate ah rallam sialmi sac an kah hna i officer pakhat tel chih in pahra an thi. Magway ramṭhen Namau peng chung um khuate hna ah rallam sialmi sac ralhrang an kah hna i officer pakhat tel chih in pahra an thi tiah Aung San le Namau chung in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2024 September ni 16 ah Namau peng Kanta khua ah umhmun khuarmi sac ralhrang Thazaang 180 tluk nih khuate chungah ar, vok, pe, chiti, facang le thil hruk ding tiang in an firpiak hna pinah tualchung mi tlaihkhih in an hrem hna tiah theih a si. Sac ralhrang thazaang 180 tluk rallam sialnak hmun in a rak kirmi cu Aung San Land hriamtlai phu nih 40 mm le hriamhme in minute 35 tluk an kah hna i sac ralhrang pakhat le officer pakhat a hmun ah an thi. Cu pinah hliamtuar pakhat zong sii-inn i zohkhenh a si lio ah a thi tiah an langhter. Sac ralhrang hliamtuar dang zong sac nih kahdohnak hmun ah an kah thah hna i an phum hna tiah kan theih. Hmunhma zohfelnak kan tuah rih lo caah thawngfiang kan thei kho rih lo. Kan theih khawhmi ah sac ralhrang pahra an thi. Bomb cheukhat kan lak tiah Aung San Land Nammo chung in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Shweku in Bamaw ah a kalmi sac tilawng pasarih chungah pahnih hriamngan khennak in ti ah a pil i pali a kang. Kachin ramkulh Shweku khuapi in Bamaw lei ah a kalmi sac ralhrang tilawng pasarih cu KIA le PDF ṭangṭi phu nih an kah caah tilawng pahnih ti chungah a pil i pali a kang tiah KIA thonglaknak hrampi nih a chim. 2024 September ni 17 zingka ah Shweku khuapi in Bamaw lei ah a kalmi sac ralhrang tilawng pasarih cu dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu nih an kah caah hriamngan khennak in tilawng pahnih ti chungah a pil i a dang pali zong Miale khua pawng ah hriamngan nih a khen hna i an kang. Sac ralhrang raltuknak tilawng pasarih chungah pakhat lawng Bamaw a phan tiah theih a si. Hriamngan phurtu thir tilawng dihlak kan kah i a rawk. Sac ralhrang raltuknak tilawng dihlak fonh pariat a rawk cang. Thichain zong ah sac ralhrang tilawng pahnih an lak. Tilawng cungah ralhrang ruak a kangmi zong an um. Cheukhat kan tlaihkhih hna tiah KIA thonglaknak hrampi nih a chim. Raltuknak tilawng an kah ruangah 2024 September ni 18 zanlei suimilam 5 tluk ah sac ralhrang nih Bamaw peng Miale khua ah cunglei in bomb an thlak tiah theih si. KNU Brigade 5 hmunram ah ni 15 chung in kahdohnak voi 64 a chuak i sac 18 an thi, midang 12 hliam an tuar. Karen National Union KNU Brigade panga hmunram ah ni 15 chungin kahdohnak voi 64 a chuak i sac ralhrang 18 an thi. Midang 12 nih hliam an tuar tiah KNU Motor pengkomh nih an chim. 2024 September ni khat in ni 15 tiang ah dothlennak hriamtlai phu le sac ralhrang karlak ah kahdohnak voi 64 a chuak i ralhrang 18 an thi. Midang 12 nih hliam an tuar. Sac ralhrang kahdohnak in tualchung mi pakhat nunnak a liam i midang pali nih hliam an tuar tiah theih a si. Sac ralhrang nih cunglei raltuknak vanlawng in bomb an thlak i ralbawm vanlawng nih hriamnam le riahcaw an ṭhumh thlak piak hna pinah hriamngan 90 an kah tiah theihchih a si. Hmawbi sac Air Force hriamhmasal in kah timtu Daksero ralkap pahnih an tlaih hna. Yangon ramṭhen Hmawbi peng um sac ralhrang Air Force hriamhmasal in kah a timtu Daksero ralkap pahnih an tlaihkhih hna tiah Daksero unit zohkhenhtu officer Panda nih a chim. 2024 September 15 zan ah Daksero hriamtlai phu operation nih tualchung mi khuasaknak inn le ralhrial hna umnak sakhan nifate pehzulh in bomb a thlak hnawh tawntu Hmawbi Air Force sakhan hriamhmasal in kah a timtu dothlennak hriamtlai phu pahnih cu sac ralhrang nih an tlaihkhih hna tiah theih a si. Atu bantuk in sac ralhrang nih dothlennak hriamtlai phu pahnih an tlaih hna hnu ah midang a tangmi operation cu Yangon in an umnak hmun ah an kir i operation chung aa tel ve lomi dothlennak hriamtlai phu dang nih pehzulh in ṭuanvo an lak tiah theih a si. Mission fail a si i ralkap pahnih an tlaihkhih hna tiah Dakshedo chungin ṭuanvo ngeitu Panda nih a chim. Hmawbi Air Force kahdohnak operation ah teinak kan hmu lo nain a dih tiang sac ralhrang pawl cu hmun dangdang in kan kah ṭhiam hna lai tiah Dakshedo nih biakamnak an tuah. Lebanon ah hri ngei lo pehtlaihnak sii thilri a voihnihnak a puak ṭhan caah minung 20 an thi, midang 450 nih hliam an tuar. Lebanon ram pumpi ah hri ngei lo i pehtlaihnak wireless communication seh thilri a voihnihnak a puah ṭhan caah minung 20 nak tlawm lo an thi i midang 450 leng nih hliam an tuar tiah Lebanon ngandamnak lei ṭuanvo ngeitu nih an chim. Hezbollah nih an hmanmi i pehtlaihnak seh thilri pawl hi Beirut khuapi thlanglei Bekaa tlangkar le Lebanon thlanglei Hezbollah ah puakkehnak a chuak tiah theih si. 2024 September ni 18 zongah i pehtlaihnak seh thilri puakkehnak in minung 12 an thi i midang 3000 tluk nih hliam an tuar. Mithi hna ruak vuinak caan hman lio zongah puakkehnak a chuak ṭhan tiah an chim. Hi kong he pehtlai in Hezbollah nih Israel thil tuahmi a si tiah a chim. Lebanon hrambun Hezbollah cungah kahdohnak ka tuah cang lai tiah Israel Defense Minister nih a chim hnuah Hezbollah ramchung pehtlaihnak seh thilri pehzulh in an puak tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe or kan tuah piak cio ding in kan in sawm hna.